Guys, bukela. Bukela, silitshintshile, bukela. Seshaya ngalesinye isitayela lo make. Wow, mngani, this is nice, it's different. No, it's nice, shame. Well done. Even the smile is nice. You can smile today. Iyakufanela. But awujabula abantu ba-TikTok babona ukuthi hayi seyitshintshile tinwele tawo. I'm just for the change. Sesibone nje ukuthi ngeke bangidlule la endleleni bangazangibone yabo. Baningi la bangakangiboni namuhla. Angane vele ushaya with the style. Ngiyazama. Bakutshelile futhi TikTok bathi cele ubleach nje. Ngithina i-grey hair. Hayi. Siyajabula. Ngimhle kanje. Siyajabula. Ngiboneka kanje. Ngiyathi msenivuma nami.